Geumé lé Nabi Muhammad wajéb talakukan lé geutanyoe umat. Peurtanyaan jih, lakoe mak na geuseumayang i rumoh? Beujujur, hei bro. Mak na geuseumayang lakoe i rumoh? Neuk, awak kah awak beuet? Na geuseumayang ayah i rumoh? Nyang beutôi. Uroe Jumaat, Bapak Ibu. Buka, buka, buka. Bèk sensor, bèk sensor. Teukeudi mak suami droeneuh hana geuseumbahyang, nyang namanya suami wajéb taát. Teukeudi mak suami droeneuh hana geuseumayang, meuseu hana geuseumayang kareuna beu-o geuh, beda ngon geuseumayang, geupeugah seumayang nyan hana wajéb. Nyan ka beda masalah. Meuseu teukeudi lakoe droeneuh geupeugah seumayang nyan hana wajéb, itu beda masalah. Meunyoe geupeugah gobnyan han ék geuseumayang, nyan droeneuh mak wajéb taát teuhadab suami. Seumeuntara gobnyan hana geuseumayang, urusan dia dengan Allah, urusan anda sebagai istri wajéb taát keupada suami. Jameun, neuk, neuk, halo. Jameun na sidroe peumuda hai neuk dari phon lahé sampoe maté hana peureunah geuseumbahyang. Hana peureunah geuseumbahyang. Seuhingga bak watée ka maté ureuëng nyang hana peureunah seumbahyang bunoe hai mak, aneh keujadian. Tiba-tiba beurubah daripada wujud manusia jeuet keu bui. Watée ka jeuet keu bui ureuëng nyang hana peureunah seumayang bunoe, ibeudôh lah jeuet takheun aneuëk bui nyan jak meurumpok ngon Rasulullah. Trok bak Rasulullah ikheun, "Ya Rasul, na lôn aneuk meutuwah. Cukôp seudeh lôn ya Rasul, pakon aneuk meutuwah. Cukôp malée lôn ya Rasul, peue na aneuk meutuwah. Ayah lôn ka geuwoe bak Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang jeuet keu malée putra aneuk, ya Rasul. Tiba-tiba ureuëng syiek lôn beurubah daripada wujud manusia jeuet keu bui." "Pat ayah gata aneuk?" "I rumoh ya Rasul." Geubeudôh Rasulullah hai mak geujak di rumoh bui nyan. Ban trok keudeh ban geukalon hai mak bit-bit bui ubé raya ka teuéh ateueh spring bed. Geuhôi aneuëk nyan lé Rasulullah, "Neuk, keunoe lé. Lôn tanyong bak gata, seulama ayah gata baroe jih mantong udeb, peue atra nyang na geupeugét, peue atra nyang na geupeubuet, sehingga ayah gata jeuet keu bui?" Ijaweueb lé aneuëk nyan, "Ya Rasul, ureuëng syiek lôn ya Rasul cukôp gét akai, geusapeue-sapeue hana geupeugét, sapeue-sapeue hana geupeubuet." "Geumeujudi?" "Hana ya Rasul." "Geupoh gob?" "Hana ya Rasul." "Geupeubungong péng?" "Hana ya Rasul." "Geuseumayang?" "Nyan hana ya Rasul." "Nyoe kheueh hai aneuëk meutuwah, akibat ayah gata hana peureunah geuseumayang, maka ayah gata jeuet keu bui, ya Rasul. Neumeudoá ya Rasul, ureuëng syiek lôn nyoe beumeuubah lom keu manusia. Meunyoe ureuëng syiek lôn mantong lagée nyoe, malée that lôn ya Rasul, neumeudoá ya Rasul." Maka geuduek Rasulullah geumeudoá, "Ya Allah, Droen nyang Maha Kuasa ya Allah. Droen nyang Maha Tahu segala-galanya ya Allah. Bék uroe nyoe neuazeueb umat lôn ya Allah. Bék uroe nyoe neupadeuh adeueb ateueh umat lôn ya Allah. Singoh urusan Droen ya Allah. Singoh urusan Droen ya Allah. Meunyoe uroe nyoe ka neupeuleumah azeueb ateueh umat lôn ya Allah, malée that lôn ngon nabi-nabi laén. Malée that lôn ngon umat-umat nyang laén." Maka beurubah wujud bui nyan jeuet keu manusia. Andai. Halo, bro? Andai Rasulullah jameun hana geumeudoá hai mak, uroe nyoe watée maté ureuëng, ho nyang takalon? Bui. Maté ureuëng agam, bui agam. Maté ureueng inong, bui inong. Maté aneuk miet, aneuk bui. Ban saboh rumoh maté, ban saboh geurupoh bui. Pakon? Karena hana geuseumbahyang. Seumayang-seumayang nyang pakiban Teungku nyang peureulée tapeubuet, seumayang lagée geukeubah lé Rasulullah. Seumbahyang lagée ka geumé lé Rasulullah, diawali dengan takbir, disudahi dengan salam. Allahu Akbar. Diawali dengan takbir. Óh lheueh nyan watée taduek tahiyat, tahiyat akhé, tatôb deungon, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan seumbahyang nyang geuajarkan lé Rasulullah. Pakon lôn peugah lagée nyan? Uroe nyoe donya ka meuadok. Uroe nyoe Islam ka jijampu, iéleumé ka jiputa-puta. Maka geukheun lé ureueng awai, "Ingat-ingat, hai sahabat, bandum teusaré." Nyoe ureueng awai kheun. Agama nyoe na miseue anoe di panté. Pakat taman jeuet gunong meunan pih hasé. Han soe hira meusaho sajan ié hilé. Sayang-sayang tasayang bandum teusaré. Islam ngon tuboh beusa pasabe. Islam teutap tinggi. Tuhan neumeujanji, walau dihasut, didengki, Allah neulindungi. Michelle Tonehi. Nyan bèk tanyong peue arti, ha, aku teupeu. Islam nyoe ka jijampu, mak. Syariat nyang geumé lé Rasulullah uroe nyoe ka jiadok. Salah saboh tapeugah mak uroe nyoe, na aliran barô nyang ka teujadi uroe nyoe. Nyoe beuhati-hati mak dan ayah sekalian, nikah uroe nyoe hana peureulée keu wali dan saksi. Contoh, sidroe ureueng inong maté lakoe. Meurumpok ngon lôn di keudè bungkah. Nyoe contoh. Kutanyong ilôn bak ureueng inong nyan, "Ho neujak, Kak?" "Lôn jak mita eungkôt, Teungku." "Pakon hana geujak suami?" "Hana lé, Teungku, ka meuninggai." Tameukawen dua teuma ta? Geujaweueb lé kak nyan, "Gèt, Teungku." Mat jaroe. Mat jaroe kukheun ilôn. Uroe nyoe geusaksi lé Allah Taala dan geusaksi lé para malaikat, droeneuh jeuet keu peurumoh lôn, lôn jeuet keu lakoe droeneuh. Ka neuteurimong? Ka. Ka jeuet kuwoe lôn teumalam. Nyoe aliran nyang ka itamong keunoe u Aceh, cuman nyoe gohlom rayeuk. Itamong bacut-bacut. Nyang peutamong soe, Teungku? Peureuté pakèk-pakèk tupiah cit. Nyang peutamong soe, Teungku? Peureuté nyang meujanggot, nyang meurah-rah ka troh u yup, ka santeuk ngon janggot yup, ka na. Nyan awaknyan singoh peutamong ata nyan. Nyoe hati-hati, mak. Maka untuk tabentengi aliran-aliran nyang sesat demikian. Nyoe Ka'bah nyang na i Arab ipeugah hana jeulaih lé, Ka'bah nyang na i Arab payah peusuci, puwoe keunoe u Meulaboh. U Meulaboh ipuwoe, ho rot ipuwoe, rot noe, rot keudè bungkah. Itanyong meunyoe ka ipuwoe Ka'bah keunoe bungkah, peubuet u Arab hinoe preh bak keudè mantong. Nyoe aliran, mak, nyang akan itamong keunoe u Aceh. Macam-macam uroe nyoe agama ka meuadok di Aceh, macam-macam uroe nyoe Islam ka meujampu di Aceh, maka tugaih geutanyoe uroe nyoe jaga rumoh tangga droe maséng-maséng. Soe nyang jaga? Peumimpin dalam rumoh tangga. Maka lôn peugah uroe nyoe lakoe ilée beuna beuet. Ibu, Lakoe droe na agak beuet. Kon bak awak kah, awak kah kalau na lakoe. Watée kukheun ibu, bukan anda. Anda anak saya. Ibu, ibu anda. Oke, bro? Lakoe uroe nyoe beuna jak beuet. Tugas lakoe wajéb bi iéleumé keu peurumoh. Tugas siapa? Tugas suami. Tugas ayah wajéb bi iéleumé keu aneuk. Tugas siapa? Tugas seorang ayah wajéb bi iéleumé keu aneuk. Di saat uroe nyoe lakoe hana mampu geubi iéleumé keu peurumoh, di saat uroe nyoe ayah hana mampu geubi iéleumé keu aneuk, mita gurée yue peubeuet, mé keunoe yue peubeuet. Andai geukheun lé teungku hinoe, lôn barô siab kuseumeubeuet. Lam sibuleuen neubi péng keu lôn 5 juta, wajéb bayeue andai geulakée. Kan mudah-mudah teungku seumeubeuet. Nyang wajéb peubeuet peurumoh adalah suami, nyang wajéb peubeuet aneuk adalah ayah. Di saat suami uroe nyoe hana mampu geubi iéleumé keu peurumoh, di saat ayah hana mampu geubi iéleumé keu aneuk, mita gurée yue peubeuet. Nyoe ka neumé keunoe, andai abi hinoe geulakée, lam sibuleuen lôn barô siab kuseumeubeuet peurumoh droeneuh, barô jeuet kupeubeuet aneuk droeneuh deungon syarat sibuleuen 5 juta, wajéb bayeue. Aneuk droeneuh mak nyang ka geupeubeuet, na geulakée péng inoe. Nyang na geulakée péng atra nyoe hai, hai bangai. Nyoe. Péng listrik. I kamoe uroe nyoe mak i balée uroe nyoe, uet i babah. Keunong carot, keunong teunak, icaci, jihina, jiupat. Soe nyang upat? Ayah dari aneuk nyang tapeubeuet. Bak keudè kupi geuduek keu mangat abah geuh nyang keu mangat piep-piep rukok keudroe geuh. Hana jeulaih lé teungku lawét nyoe. Pakon ikheun lé ngon? Hana jeulaih. Teungku meuproposal tu. Ka saboh geujak teungku laén. Nyoe memang. Kualon kan bak kantô bupati ureueng nyan mandum. Ka dua. Jak nyang keulhèe, peue teuma ka peugah? Ka peugah teungku uroe nyoe hana jeulaih lé meuproposal tu. Memang jinoe ho-ho nyang takalon lagèe nyan, mandum lagèe nyan. Nyan haba bak keudè kupi. Padahai aneuk teungku peubeuet. Aneuk keunoe u balée geumé. I kamoe uroe nyoe peue teuma keunong, hinaan, cacian, teunak. Bahkan uroe nyoe ramé-ramé teunak para gurée-gurée kamoe, ulama-ulama nyang na di tanoh Aceh. Uroe nyoe iteunak para ulama-ulama nyang na di Seuramoe Meukah. Uroe nyoe iteunak para ulama-ulama nyang na di nanggroe Aceh. Aceh tanoh aulia, Aceh tanoh mulia. Tapi ureueng Aceh uroe nyoe ramé-ramé teunak para-para ulama. Lôn biasa lôn peugah barokon mak, abu-abu nyang ka ipeuabu lé ureueng Aceh uroe nyoe, nyan han saban lagèe abu lakoe ma di rumoh. Tapi abu uroe nyoe mak, nyan adalah lampu geutanyoe, teumpat tateumanyong geutanyoe. Ulama nyang na i Aceh uroe nyoe adalah teumpat tacok ileumèe lé geutanyoe, supaya geutanyoe udép bahagia donya dan akhirat. Mak, na rôh aneuk droeneuh teunak ulama? Halo, mak. Na rôh aneuk droeneuh mak seueb-seueb ulama? Na rôh aneuk droeneuh mak meukat ubat kuat bak TikTok? Uroe nyoe bak TikTok ureueng Aceh mak hana malèe lé. Nyoe gara-gara HP nyoe uroe nyoe ureueng Aceh ka gadôh maruah, ureueng Aceh ka gadôh moral, malèe hana lé. Uroe nyoe watèe imat HP lé aneuk geutanyoe mak, yo teuh takot-takot na bahasa nyang hana paih deungoe. Na bahasa inoe bak TikTok, ureueng inong meukat ubat kuat. Ilop lé aneuk geutanyoe ipeugah macam-macam, ideungoe lé aneuk geutanyoe, barokon bak ureueng syik hana pernah ideungoe, tapi ngon gara-gara HP TikTok uroe nyoe ka ideungoe haba nyan. Ilop lom na bahasa yue pusat. Ideungoe lé aneuk geutanyoe. Nyoe nyang lôn peugah nyoe peue atra kon peue atra nyoe? Atra nyoe. Hana malée lé mak ureuëng Aceh. Maka tugaih geutanyoe putra Teungku uroe nyoe jaga rumoh tangga droe maséng-maséng. Aceh uroe nyoe teungoh hanco. Masyarakat Aceh uroe nyoe teungoh reuloh. Kiban cara Teungku tajaga? Deungon peundidikan agama. Aneuëk na jak beuet keunoe. Neuk. Nyoe peue kitab inoe beuet? Nyoe, nyoe, na beuet kitab kah? Nyoe nyang sôk bajée-bajée nyoe. Peue kitab neuk beuet? Masailai. Peue kitab lom? Nahu peue beuet? Awamel. Fannau'ul awwalu hurufun tajurul isma faqat. Wa hiya tis'ata asyara harfan. Nok nyang peutama huruf pujai se mantong-mantong na jih 19 boh. Catu that. Mantap. Ciprok jaroe tiga. Nyoe ka iem kah aneuk beuh, kutanyong bak ma ku likot. Mak. Rukon Islam nyang keulimong. Eh, bro. Rukon Islam nyang keulimong? Neuk jaweueb neuk, rukon Islam nyang keulimong? Putai seuôt, mak, ci ulang tiga. Naik haji ke Baitullah bagi yang bereh. Uroe nyoe lé geutanyoe mak tajaga rumoh tangga droe maséng-maséng. Nyoe aneuk nyang ka neujok keunoe u dayah nyan nyang beutôi. Nyang taharab aneuk nyoe singoh beujeuet keu aneuk nyang saleh atawa aneuk nyang salehah. Ho tadidik aneuk nyan, nyoe keubat teumpat nyoe. Mé keunoe aneuk nak geusak peundidikan agama lé gurée hinoe. Mé keunoe aneuk miet nak geupeurunoe fikah lé gurée hinoe. Mé aneuk keunoe nak geupeurunoe tauhid, peurunoe tasawuf dan Al-Quran segala macam, supaya aneuk nyan singoh beujeuet keu aneuk nyang saleh atawa aneuk nyang salehah. Umi na beuet. Neuk ka iem droe keuh beuh. Mak ci sambong atra lôn kheun. Atra lôn kheun. Allah wujud. Iem awak droe keuh. Ci iem lé, iem lé. Nyang kira-kira jeuet keu mak. Allah wujud. Beukompak, beukompak Mariana, beukompak. Sigoe teuk. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu hayyah. Kalam qadirun muridun. Sami'un basirun. Nyan tanda ureueng inong hinoe na beuet. Mak dan ayah sekalian, nyoe lakoe beuna beuet, lakoe óh geujak keunoe geujak meurunoe ilée cara seumbahyang. Kiban cara taseumbahyang beubeutôi. Óh lheueh watée tabaya tahiyat mak uroe nyoe, tahiyat ureueng baca uroe nyoe, attahiyatun mubarakatun salawatun thayyibatu lillah. Nyan bacaan na beutôi geubaca? Hana. Attahiyatun mubarakatun salawatun thayyibatu lillah. Na beutôi geubaca? Salah. Pat tapareksa ata nyan Teungku, hinoe balée? Pat tapeubeutôi ata nyan mak, hinoe balée? Óh lheueh meurunoe seumayang, meurunoe, peukheun meurunoe Quran lom, óh lheueh nyan sigohlom meurunoe seumayang, sigohlom tameurunoe Quran, tameurunoe cara meusuci. Bak awai kitab fikah inan geutuléh Kitabut Taharah, masalah meusuci. Pakon awai geupeugét masalah meusuci? Kareuna meunyoe hana beutôi bak tameusuci, hana beutôi bak Hana beutôi bak ibadah. Contoh, nyoe lakée meuáh, nyoe huköm kupeugah. Ureuëng agam geujak u meuseujid. Nak bagaih jeulaih tapeugah, sigohlom geutui seumayang, geutôk iék. Nyoe lakée meuáh. Umum jih lagée nyan keujadian. Geutôk iék. Nyoe umpama ka geutôh. Ka geutôh. Lheueh geutôh iék, geucok ié geuplée. Óh lheueh geuplée, geuculok bak sét, geujak aju. Teungoh geujak-jak, beureucén geuh. Najih nyang gohlom habéh teubiet bunoe ka teubiet lalu. Teungoh geujak-jak, batok geuh. Najih nyang gohlom habéh teubiet bunoe ka teubiet lalu. Geubeudôh geuseumayang. Peurtanyaan jih, najih lalu, na sah geuseumayang? Hana. Meukiban cit Teungku? Geutanyoe geupeugah lam fikah, ureuëng agam, óh lheueh tatôk iék lé geutanyoe bék ilée tabeudôh dan bék ilée tapeusuci. Kana geupeugah geuyue geureuhem-geureuhem. Geuyue geureuhem. Bah meunan ilée. Keupeue geuyue geureuhem-geureuhem, na abéh iteubiet na najis. Di saat ka abéh iteubiet najis, barô tacok ié nyang suci lagi menyucikan, tapeusuci bak teumpat iteubiet najis. Kon plée ateueh meunoe. Oi, kon plée ateueh. Na peunteng ilmu. Peunteng. Contoh nyang keudua. Ureuëng inong geuseumeurah geupakek meusen cuci. Na salah Teungku pakek meusen cuci? Hana. Asai beutateuoh peusuci syarak. Contoh, geubeudôh ureuëng inong, geucok ija ié aneuëk miet geupasoe lam meusen cuci. Óh lheueh nyan geucok ija ié ayah aneuëk miet pasoe lam meusen cuci. Pane na Teungku ija ié ayah aneuëk miet, soe peugah hana lakoe geusuet? Teungoh malam sakét ié keuneuk teubiet u luwa, han geujeuet teuma, han geujeuet teubiet, i sampéng mon na kubu. Nyan bak peugah inoe Aceh ka lé, nyan meunyoe kujak lôn Palestina saboh-saboh kutumbok kafé nyan. Meunyoe kujak lôn Palestina, kusak aneuk bom labah. Po lhée sakét ié, han geujeuet teubiet bak mon, kubu i sampéng. Peubuet Palestina, duek inoe meudoa. Nyan ija ié ayah aneuk miet nyan. Pane man Teungku ija ié? Kareuna han geujeuet teubiet geupeugoe droeneuh. Oi, ka peudeuh si A. Geubeuet ureueng inong. Geubeuet. Geubeuet. Geupieng mata geutanyong lé peurumoh. Peue lom? Ié, aku sakét. Lôn ayah kupike. Ié aneuk miet kubutoh buet lôn. Ié droeneuh kubutoh buet lôn, maté ku. Mangkiban mangkun neuk teubiet han kujeuet, neutoh ju. Geucok jandok, kuyang-kuyang geutoh ju. Nyan ijak ié nyan singoh sak lam meusen cuci. Cok bajée laén pasoe keunan, nyang hana keunong ijak ié. Neuboh rinso cukôp wangi, mak rinso dalam limong boh, 10 boh rinso cukôp wangi. Irhah lé meusen. Ipeuthoi meusen. Óh lheueh nyan neucok na adée lam uroe. Watée ka tho neukuet, gosok. Uroe Jumaat, lakoe geujak u masjid, nyan bajée geupakée. Na sah geuseumayang? Na peunteng iéleumé? Peunteng. Maka lé geutanyoe empat balée mantong na, dayah mantong na, abi mantong muda, nyan bah meunan lé bék lé neupeukaru. Bék na peuleumah-peuleumah aneuk droeneuh ilée, bah meunan ilée. Ilôn ka kutarget 2 thon teuk. Leubeh 2 thon meukarat singoh. Sabab na ie pat i kamoe i gampông. Likeue, likeue 30, 37 ka. Uroe nyoe hana meukawen, padum ka umu? 65. Abi tameudoa bèk lagèe nyan. Ét 2 thon teuk nyan beuteubleuet. Mé keunoe bak abi keunoe yue peubeuet. Mé keunoe na gurèe-gurèe keunoe yue peubeuet. Jak keunoe. Lakoe jak keunoe, peurumoh jak keunoe, jak meurunoe ileumèe agama. Pat nyang hana paih, peupah. Samadiyah geutanyoe beupah. Jinoe ci deungoe guru Samadiyah watèe tajak bak gob malèe tadeungoe. Ladôm ureueng jak Samadiyah asai meugeulheueh mantong. Geuseumayang hana, sapeue hana, geumeurunoe hana, bak Samadiyah geujak, pakon? Sabab lé Samadiyah hana ibi eumpeuen. Óh lheueh nyan biasa meunyoe bak kamoe malam tujoh ibi seudeukah. Inoe na bi seudeukah malam tujoh. Bak kamoe ibi seudeukah 20 ribèe sapo nyan. Nyan peunoh ureueng jak. Ibi seudeukah deh bak kamoe. Lheueh eumpeuen, óh lheueh nyan eumpeuen keudua kueh, óh lheueh nyan péng. Han peunoh ureueng jak. Nyan awak Samadiyah Teungku mandum ijak nyan. Mandum beureukan nyang hana deuh nyan uroe sa, uroe dua hana deuh. Malam tujoh mandum jak. Kan masalah po rumoh kriet, tapi doa hana roh ibaca. Nyoe watèe troh keudeh, nyan teungoh ijak bunoe, sakét iek meuseu. Itoh ju binéh lueng inan. Na bak u nai sumpom dua gata, hoi, jak aju. Troh keudeh geukheun lé Teungku Imum, ka jeuet boh rukok mandum, ka jeuet tameulai, ka. Meulai teuk Samadiyah bak rumoh gob. Astaghfirullahal'adzim min kulli dzambin 'adzim awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina ya Rafu ya Rahim. Sayang teupo rumoh. Nyang keujeuet almarhum Abu Lhok Sukon Teungku. Almarhum Abu Sulaiman Lhok Sukon, Allahummaghfir lahu warhamhu. Abu Lhok Sukon. Abu Lhok Sukon amar ma'ruf nahi mungkar sidroe geuh. Geuseupat peurumoh peulisi jameun Lhok Sukon hana soe bantu Teungku. Hai peurumoh peulisi jameun Ibu Bayangkari kan sôk roet plah likot. Nyang geuseupat lé Abu Lhok Sukon jameun hana soe bantu. Pam pum, pam pum geuseupat. Nyan ban Abu Lhok Sukon, nyan ban beuhe Abu Lhok Sukon. Jinoe hana lé nyang lagèe nyan. Watèe jak Samadiyah jameun geutanyong lé Abu. Geu ramé-ramé ho jak, geutanyong lé Abu, geutanyong lé Abu. Ho nyan. Ureueng ya bèk peugah. Geupakat jak keunan lé Teungku Imum. Nyang keuh peue acara? Abu meunan su. Peue acara? Samadiyah, Abu. Bak soe? Nyan rumoh nyan, Abu. Na roh kan baca? Abu meunan geutanyong. Nyan na roh kan baca? Ka roh, Abu. Nyan hana idong lé tupat ijak. Sabab pakon? Yeh, tungkat bak jaroe Abu. Nyan Abu Sulaiman Lhok Sukon nyan. Kon seumbarangan ureueng jak Samadiyah. Ureueng jak Samadiyah, ureueng nyang peurtama beubeutôi cara geubaca. Bèk astau. Ta ipoh ghin ateueh baréh. Ta, ka peurunoe bak Abu keuneuk watèe kawoe. Ta ipoh ghin ateueh baréh. Ta, kon tau. Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Ya Ghafuru ya Rahim. Meurunoe, meurunoe. Óh lheueh nyan meurunoe lom troh keunoe bak Abi, lheueh tameurunoe bunoe cara meusuci, tameurunoe cara seumbahyang, óh lheueh nyan tameurunoe cara Samadiyah, óh lheueh nyan tameurunoe Al-Qur'an, meurunoe doa manoe. Doa manoe. Nyoe ci ék sidroe ureueng inong nyang tuha keunoe. Keuneuk teh doa manoe. Nyang tuha, bèk aneuk miet. 500 ribèe kubi péng, hana soe ék. Nyang tuha. Keuneuk teh doa manoe sigoe. 500 ribèe kubi péng, beutôi nyoe. Meunyoe hana roh, bayeue keu lôn 500. Nyoe hinoe tameurunoe, bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Kon berkembang Islam dengan ekonomi, kon berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan, tetapi nyang neupeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Di saat uroe nyoe gob mak ipeuhanco agama geutanyoe, di saat uroe nyoe gob ipeuhanco syariat geutanyoe, mari sama-sama lé geutanyoe, peumimpin lam rumoh tangga uroe nyoe tanggong jaweueb, mé aneuk keunoe u dayah. Karena dayah nyoe adalah syurga atau keubon syurga dan troh keupada syurga nyang seubeuna-beunarnya. Watèe neuduek lam dayah nyoe mak, na meuri meukreuek-kreuek badan neh? Na meuri? Ladôm ureueng han jeuet treb lam komplek dayah meukreuek-kreuek badan lagèe ureueng meusihe na inoe. Ha. Keumudian mak lheueh lakoe na geujak beuet, óh lheueh nyan mak droeneuh meunan jak beuet. Keupeue Teungku kamoe jak beuet? Ureueng inong meunyoe na geujak beuet geutuoh peutimang lakoe. Ureueng agam meunyoe na geujak beuet geutuoh peutimang peurumoh, peurumoh meunyoe na geujak beuet geutuoh peutimang lakoe. Hai mak, na hék mak peutimang lakoe? Beujujur neujaweueb, na hék peutimang lakoe? Putra awak kah. Ibu, na hék ibu peutimang suami? Hana. Hana hék mak peutimang lakoe. Ureueng inong nyang tuoh peutimang lakoe mudah tamong syurga. Ureueng inong nyang tuoh peutimang lakoe hana hék bak tamong syurga. Mudah mak, hana hék peutimang lakoe. Nyang peunteng mak, peugah haba ngon lakoe beugöt. Beugöt peugah haba ngon lakoe. Nyan Teungku meunyoe neumita sumbangan jak bèk tajam-tajam, bacut-bacut jak. Watèe peuduek kotak dong ikeue na, meunyoe gohlom geubi bèk lé minah. Watèe ka geubli, barô minah. Ibu, mak, nyan kotak sumbangan ka geumé, neujok bacut sapoh. Kadang untuk geupeugöt putra nyang peureulèe inoe, watèe itôp iek aneuk geutanyoe beudapai itôp iek. Óh lheueh nyan kadang-kadang balèe nyoe ka peukheun, kadang-kadang bintéh ka reuloh, geuneuk bloe bintéh, geuneuk blèk, geuneuk bloe papeuen meusikrek. Nyan mak sak keunan, sak, sak. Bèk tajam-tajam keuneuk jak, bacut-bacut. Dermalah, dermalah, bak jalan nyang ridha, bantulah, bantulah, teumpat nyang mulia, balasan Tuhan bri. Nabi na neupeugah, pahala meuseudeukah nyan meulipat ganda. Jok ju mak, jok ju, jok ju. Ha, meunan jok ju. Nyang duduek i balèe nyan mangat duek, peuék keudeh. Keupeue guna hareuta neukeubah, tanoh blang luwa, méuh dan suasa, bak watèe nyawöng jiwoe bak Allah, hana faedah bandum hareuta. Dermalah, dermalah, bak jalan nyang ridha, bantulah, bantulah, teumpat nyang mulia. Ha, jok ju, jok ju. Ka beureh? Ka. Kembali ke laptop. Ka lheueh keunoe lom. Enha ka lôn peugah meunoe mak. Ureueng inong meunyoe na geubeuet geuteuoh peutimang lakoe. Hana hék mak peutimang lakoe. Kalon keunoe. Halo, kalon keunoe. Nyang peunteng peugah haba ngon lakoe lé beugét. Seubab wie uneuen geutanyoe na malaikat. Nyan CCTV, singoh geuputa mandum lé Allah Taala, ata nyan hana pat tasob. Nyang bék mak, deuet lakoe teungoh malam. Keuna ladôm mak ureueng agam, ureueng agam hawa geuh teungoh malam kupi espresso. Lagée teubiet lakoe neubeudoh droe neudong bak pintoe, suap neudong neupeusang kuda-kuda, khutbah kuda-kuda. Lakoe hawa kupi espresso teungoh malam. Tanyong droeneuh. Ho! Ban cara tanyong. Ho! Oh, mantong jaga. Jaga aku si kujaga droeneuh. Hon jak. Kon kuak mita kupi espresso aneuk. Nyan meusti geutanyong teungku, meusti lagée nyan su peurumoh geutanyong. Hon jak. Nyan beutingak aju gata jih. Kong, kana eh. Ji nada sagai. Hon jak. Nyan tingak gata jih. Kong, kana. Ha. Nyan meunurot nada jih. Meusti, hon jak. Nyan hana tingak gata jih. Hon jak. Kong. Nyan kena nyan. Ha, meusti. Meunurot nada. Kah. Oh, kuak mita kupi espresso dua aneuk. Tamong. Keunan teuk kuwoe lom. Droeneuh tiep malam teubiet, neulakon lakoe sijih na teubiet-teubiet. Lakoe sijih neubina péng hemat mandum nyan barosa jak, barosa jak bloe tangen hana su keu aneuk. Ikeu na? Na tangen na su. Na tangen na su. Pai meukat. Ha. Ha. Nyan barosa jak bloe tangen keu aneuk, kan gara-gara hemat hana iteubiet. Droeneuh tiep malam teubiet, malam nyoe hana teubiet. Tamong. Geudong lakoe kundoi. Keunan teuk kuwoe lom siat sagai kuteubiet. Tamong. Kon sateuk ka kuwoe. Hanjeuet! Geukundok lakoe. Latée ureueng inong. Ya, geukeulong. Nyan kan ya hai bangai dan geuseumiké lakoe pat geusôh, sigoe sôh beumpacak. Oh, tapeugah, tapeugah hai tanyoe. Han geujeuet teungku, meunyoe maté lôn ka mudah geumita laén. Ibu, bék neupike droeneuh watée geutiek, watée droeneuh meuseue, ya geuh lé-lé lakoe maté droeneuh, hana urusan nyan. Uroe nyoe mak inong di Aceh, inong di nanggroe Aceh uroe nyoe, beu-ék geumeukawen lé ureueng agam 50 boh sapo ureueng inong, barô rata ureueng inong na lakoe. Pakon Teungku? Nyang ban le ureueng inong mak ngon ureueng agam. Nyang keujeuet lakoe nyang kana peutimang beugét, beuthat TBC bah meunan keudeh. Kutakot meunyoe tapeuleueh nyan singoh ata-ata nyan tan lé. Meuseu watée geuéh. Watée geuéh meuseu kan? Nyan Samsu tasak labah lom. Bah meunan keudeh, bak ngeut-ngeut nyan teuh. Saba beurayeuk, singoh geubi lakoe nyang teuga lam syeuruga. Uroe nyoe beu-ék geumeukawen 50 boh sapo ureueng inong lé ureueng agam, barô rata ureueng inong na lakoe. Nyang ban le ureueng inong mak. Mai tanyoe uroe nyoe bék 50 boh sapo, sah-sah ngon huköm teuh. Maka mak peutimang lakoe beugét. Hai Teungku, kiban sit cuma kupeugah haba ngon lakoe beugét Teungku supaya lôn tamong syeuruga? Ha, kalon keunoe mak, kalon keunoe. Meuseu lakoe droe neuneuk teubiet. Nyoe malaikat sibuk geutuléh. Syeuruga, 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 syeuruga. Kiban cara, Teungku? Bak keueng lakoe, mak. Ibu, kalon keunoe. Keueng lakoe droe, keueng lakoe droe, mak. Meuseu ka keuneuk jak teungoh malam kan? Mak ju bak keueng. Abang. Hana jak. Oh. Kuteubiet keudeh siat, kuat mita kupi eunteuk kuwoe lom. Meunyoe kanoe jak bèk trép neuwoe boh. Pakon? Lôn yo kupocong. Óh lheueh nyan teuk neubloe Indomie neupakèk boh manok saboh beuh. Indomie pakèk boh manok, pane trép geuwoe nak keumang. Cara sagai. Meunyoe peugah haba mak ngon lakoe lagèe nyan, seunang até lakoe, seunang até lakoe, seunang Allah Taala, seunang Allah Taala, bagah tamong syeuruga. Nyang peunteng peuseunang até lakoe. Hana hék mak peutimang suami. Óh lheueh nyan neumeungui ikeue lakoe beugöt. Peulagak droe dikeue lakoe, peumaméh droe dikeue lakoe, peuwangi droe dikeue lakoe. Hai Teungku, pajan kupeuwangi droe ku lakoe lôn, poh 6 beungoh geujak, poh 6 seupôt barô geuwoe. Watèe geuwoe. Meuseu meunoe mak, nyoe ka lheueh deungoe dakwah malam nyoe, nyoe singoh praktek langsung. Meuseu lakoe droen poh 6 beungoh ka geujak. Poh 6 seupôt barô geuwoe. Idroeneuh mak, ho neuh. Lheueh seumayang asa magun-magun, lheueh magun-magun, peugleh ilèe koh ukèe, nyan èk ukèe pinah mandum. Suap pinah èk ukèe mandum. Neu-eu sikin, bèk kab ngon jaroe meunoe, hang glah. Bèk. Sikin neu-eu. Kah. Óh lheueh koh ukèe, óh lheueh nyan jak manoe-manoe, peugleh droe boh sabon. Óh lheueh manoe-manoe, dong ikeue toilet. Tualet, tualet. Tualet. Tualet, tualet, kon toilet. Dong ikeue tualet, cok beudak boh. Kalon keunoe. Nyoe nak bagah tamong syeuruga. Hana hék mak ureueng droen tamong syeuruga, nyang hék lakoe. Lakoe dosa droe geuh inan, hana peue-peue dosa dum inan, han glah geuh ngon Allah Taala meunyoe hana geutobat. Idroen mak peutimang-timang lakoe mantong, hing-hing mantong di lakoe. Asai goe lakoe. Geuplueng lakoe geujak rot likot, hideh ragab lom. Nyoe meunan ku kon. Peuseunang, peuseunang lakoe, peuseunang até lakoe, doh kan? Asai ka seunang lakoe, seunang Allah Taala, seunang Allah Taala, bagah ureueng inong nyan tamong dalam syurga. Ka. Cok beudak boh, dong ikeue tualet. Nyan sidroe ureueng inong geudong keu tualet. Cok beudak boh, cok lip phon. Phon lip lé. Muah, boh lip. Óh lheueh boh lip, ladôm ureueng inong meunoe geupeugah, hai, kalon keunoe. Muah, muah. Muah, sidroe geuh na. Kut ilong, pane eu teungku atra nyan, i rumoh. Biasa lheueh boh lip meunan peugah, muah, peugah ilong, hai, peue peugah-peugah meunan sabe. Nak sare lip, hai teungku, nyoe cit ingat ku. Óh lheueh nyan cok beudak boh. Nyoe tujuan untuk peuseunang lakoe. Lakoe ateueh poh 6 ka geuwoe. Nyan sidroe geuh inan. Hilong, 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 nyan sidroe geuh. Ikah, ikah ka peugah ilong, ilong kupeugah ikah, ikah galak keu lôn, ilong galak keu kah. Nyan sidroe geuh inan. Meunyoe hana péng, hana peue neumeukawen, takot na ék neubloe, neubloe silop cupang, takot na ék neubloe, neubloe manyét utang, hilong, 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 sidroe geuh inan. Nyan lheueh geuboh beudak segala macam, tujuan eunteuk geuwoe lakoe, beuseunang lakoe, kareuna meunyoe seunang lakoe, seunang Allah Taala, seunang Allah Taala, bagaih tamong syeuruga. Lheueh geuboh ata nyan geusôk bajée, sab geusôk bajée. Sab geubuta. Muah. Nyan sidroe geuh, sidroe geuh. Tujuan peuseunang lakoe. Bajée ka lheueh geusôk, lip ka lheueh geuboh, beudak ka lheueh geuboh, gobnyan ka wangi, bajée-bajée barô, ôk ka lheueh meuseugot. Beurokah hana meuseugot, meureuek-reuek aju meunan meuikat karet. Nyoe ôk-ôk geuseugot demi untuk calon suami, peukheun nyan lakoe ateueh geuwoe poh 6. Cok ié teh peuduek inan di meja saboh, ié kupi di meja saboh, eunteuk teuh nyang geujép-geujép geuh. Droeneuh ka lagak, tujuan preh lakoe, neungieng lé jeuem, poh 6 karab troh ateueh ka geuwoe. Droeneuh duek, pat neuduek? I dalam. Bék i luwa, meunyoe i luwa kawai eu buet gob. Pat duek? I dalam. Geuwoe lakoe. Poh 6 geuwoe. Tutup pintoe. Kum. Geubuka pintoe lé ureueng inong. Ban geubuka pintoe mak lé droe, droe cukôp lagak, lip ka lheueh neuboh, beudak ka lheueh neuboh, ôk ka lheueh neuseugot. Óh nyan droe wangi, bajée-bajée barô neusôk, rab neudang ikeue. Ban geubuka pintoe lé lakoe, rab geubuka. Oh. Ka hana kujak saho, kupreh droeneuh. Hantom beurokon niko? Angkeu geupeuleueh geupeugah lé Teungku Yusri beuklam. Peue geupeugah? Geupeugah lé Teungku Yusri, sibarang kasoe peuseunang até lakoe bagaih tamong syeuruga. Uroe nyoe na seunang tén ka lalu, na galak nang. Geuseuôt lakoe, "Mariana, tôb pintoe!" Seunang até lakoe, bagaih ureueng inong tamong syeuruga. Na hék mak peutimang lakoe? Hana. Mak dan ayah sekalian, patah tateumeung tanyan Teungku hinoe balée ya. Jak bak gurée hinoe tanyong, kiban Teungku cara kupeutimang lakoe, kiban Teungku cara kukhadem lakoe, kiban Teungku cara kuhira lakoe. Nyan hinoe bak teungku tanyong, bak abi hinoe tanyong. Insya Allah, meunyoe nyan ka na iéleumé, ibadah droeneuh hana tinggai, puasa neupuasa, meunyoe hana, meunyoe nyang jeuet neupuasa, insya Allah mak, tuboh droeneuh jaga, keu suami meublum lam syeuruga. Hana hék mak. Óh lheueh nyan aneuk lakoe ka lheueh, peurumoh ka lheueh, aneuk keunoe jok u dayah. Keupeue aneuk tajok u dayah? Aneuk nyoe mak nak jeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Keuleubehan geutanyoe mak meunyoe na aneuk nyang saleh, aneuk nyan singoh nyang pasoe geutanyoe dalam syeuruga. Nyoe keuleubehan na aneuk nyang saleh. Meunyoe na aneuk geutanyoe tajok bak peusantren, aneuk geutanyoe na jak beuet, ituri Allah Taala, ituri Nabi Muhammad, ituri ureueng syik, na ibadah, imeudoa, iseumeubeuet, ibeuet segala macam. Aneuk nyan mak singoh nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga. Bubek ilée mak, idroeneuh mak na hawa aneuk nyang saleh. Beubeutôi nyoe. Na hawa mak aneuk nyang saleh. Ibu, meunyoe hawa aneuk nyang saleh mak, mulai malam nyoe musyawarah ngon ayah aneuk miet. Putra Teungku musyawarah, peugah bak ayah aneuk miet. Bak, puh. Neukalon bang aneuk geutanyoe nyang ka inong jih, nyang inong jih, nyang ka rayeuk jih bang, lagée aneuk ara katée, Abah. Ijak malam, malam singoh baru iwoe, ijak beungoh singoh beungoh baru iwoe. Ilong bang susah keu aneuk lagée nyan bang. Ilong bang uroe nyoe hawa keu aneuk agam beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang taat, aneuk nyang na lam dayah bang. Ilong bang hawa keu meunyoe na aneuk nyang saleh singoh, nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga keu bang. Geuseuôt lakoe. Mang kiban man. Nyang keu aneuk nyang saleh. Nyang keu kiban. Nyang phon droeneuh bang neutaubat bang. Kiban kutobat. Bék lé, bang, neupeumalét manok. Oh, ka. Oh, lé nyan. Bék lé, bang, neupeubloe sabu-sabu. Kaseb, bang, reuloh aneuk gob. Desya teuh, bang, Allah Taala. Uroe nyoe, bang, taubat. Bandua teuh, bang, tataubat. Geutanyoe uroe nyoe tameulakée bak Allah, beulahé aneuk nyang saleh atau aneuk nyang salehah. Taubat, bang. Nyang keuh kiban cara taubat. Nyan meunyoe ka geutanyong mak cara taubat, neupeurunoe, doh kan? Halo, Mariana, doh kan? Hai mak, hana tu'oh, ka bunoe kau teuma nyang hana tu'oh. Nan tu'oh mak cara taubat. Nyang phon manoe tobat. Kiban ku manoe tobat, cok ie plè. Niet. Lôn manoe tobat karena Allah Taala. Nyan hana dua rakaat, sabab lam mon. Nyang keudua, óh lheueh neumanoe tobat, seumayang tobat dua rakaat. Kiban ku seumayang tobat dua rakaat? Saban lagée seumayang laén, teuma dua rakaat. Watée neuteukeubi hinan neuniet, Allah, nyan inoe bak Allah, nyan inan pasang niet. Lôn seumayang tobat dua rakaat karena Allah Taala. Karena Allah Taala. Oleh lagée biasa. Watée peugét meunoe, nyoe putra geukheun. Kon sujud. Nyoe peugét meunoe putra geukheun, mak. Rukuk. Nyoe hinoe baca saban lagée biasa. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Putra baca hinoe. Ladôm saban geukheun, "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du," geupeuduek. Padahai ujong min, hana mil. "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min." Hinan kan ta mil, ta min syai'in ba'du. Ka. Allahu Akbar. Sujud keudeh bak tika. Nyan óh lheueh tabaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Nyan hinan mak bék a'la neubaca. Keunan ladôm ureuëng watée bak sujud, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Pah pam tapeuduek. Harôh. Tinggai bungkah. Basa Aceh taroh dum. Meuteu'oh toe ngon peusawat. Pesawat keudroe, tanyoe keudroe tampat. Ka harôh lé basa Aceh. Woe kuliah i Banda Aceh kheun bak mak ai. Mak, bak kudong-dong ka rubah. Peusawat, sampéng peusawat, dia duek na rumoh na bacut, sampéng peusawat. Padahai ma ya Aceh, yah tulen Aceh. Kawasan Aceh mandum. Ijih harôh basa Aceh. Sabab na peusawat na. Mak, bak kudong-dong ka rubah. Nyang keuh hana sép teungeut keu bang kawoe watée Banda Aceh, kiaéh keudeh lo. Kon mak, bak kudong-dong ka rubah. Ini peugah bak kurundong ka rubah. Ah, peugah bak kudong-dong ka rubah. Ha. Mumang mai. Nyoe meunan cit. Subhana rabbiyal, alif ipoh ain ateueh baréh a. Kon a. Meunyoe a, ain ipoh ain ateueh baréh a, ba ipoh ain ateueh baréh ba. Alif ipoh ain ateueh baréh a, kon a. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. A'la, kon a'la, a'la, a'la. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Krum, tasuh juga. Ha. Ka lheueh tabaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Ka biasa. Tamah doa ujong. Nyan dalam seumbahyang taubat bunoe. Putra tatamah teungku, baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Dumna le tabaca 25 goe dalam sigoe sujud. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna le Teungku tabaca, 25 goe dalam sigoe sujud. Taseumayang dua rakaat. Dalam dua rakaat peuet goe sujud. Sama dengan tabaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," 100 goe baca. Nya lheueh nyan mak ka lheueh lakoe ka geutaubat. Suami ka geutaubat, tujuan peulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang hana peugah haba dajieue bak TikTok. Aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang hana teumeunak bak HP. Aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang kon teunak ulama bak HP. Nyan aneuëk nyang saleh. Nyang peugah haba dajieue bak TikTok, nyang teumeunak bak TikTok, nyang teunak ulama bak TikTok, nyan kon aneuëk nyang saleh. Maka mak, ho neuh, ka lheueh atra nyan. Neumanoe tobat ka lheueh, seumayang tobat ka lheueh. Óh lheueh nyan putra lôn kupeugét Teungku, sah lom bak punyueng lakoe. Bang, peue? Lôn hawa ku. Putra hawa. Pokok jih hawa ku. Nyang keu putra hawa. Lôn hawa ku droeneuh taimum sigoe-goe. Putra ka peugah. Hawa ku droeneuh taimum, lôn makmum. Neukalon lagée rumoh jih awaknyan lheueh seumayang, lheueh manoe beungoh duai jamaah suboh lôn duai. Ilôn galak ku lagée lakoe jih, ka meukawen ngon jih. Idroeneuh bang hana tuoh taimum. Oh, bék ka peugah nyan, na kuak beuet jameun lhée buleuen, lhée buleuen jak beuet. Oh, iwoe gampông brat abu jih ngon abu biet-biet. Ma meunyoe na neutuoh taimum, meunyoe neujak beuet pakon na imum traweh hana geuyue dong jameun. Hai, imum traweh nyan kon saboh ukoran, bék keu atô lôn. Keu éh keudeh kusoh geunteuk. Ka bandeng-bandeng lôn lakoe gob. Droeneuh pasai ka tapeugah ka beungéh lé. Beungéh kusi. Macam-macam ka lakée. Ka kaeu meubak ma ka hantom u kuseumayang ka kayue taimum lom. Ya éh keudeh. Ma ureueng inong mak. Geuputa keue, sab geusilak rok, sab geujak. Asai tapeugah ka beungéh. Nyang ureueng inong. Rok geusilak aju. Sapeue han jeuet tapeugah. Geutunyok lé ureueng agam. Geumaju ureueng inong. Beudôh ureueng inong geuéh aju, sab geuéh. Ilakoe geuduek bak kursi, cok rukok. Nyan teuingat geuh. Nyoe meunyoe hana kutaimum, malam singoh atra nyan lôn peugah. Payah kutaimum. Payah kupeuleumah droe ku ban sibak agam. Suboh, ibang suboh mak, meugak peugoe di peurumoh geuh. Hei. Beudah. Geuceunggok ureueng inong. Hai teungoh beungéh. Peue? Peugok-peugok gob. Peugok-peugok gob lom, hai peurumoh geuh. Peue? Imum. Hah? Imum. Kok seunang peurumoh? Ha? Ha? Geuplueng keudeh bak mon. Nyan sira geumanoe sidroe, sira geuboh sabon. Ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum. Nyan sidroe geuh nyan. Cukôp seunang geuh. Seunang that, geuneuk taimum lakoe. Yih, yih, lé sidroe geuh. Geutaimum, taimum. Kok seunang. Kok seunang, bang? Kok seunang peurumoh geutanyoe meunyo taimum? Gobnyan makmum likot, cit teh sigoe-goe. Kapreh lé. Paih that peurtanyaan. Ya beuet ilée. Buka, buka, buka. Ulu, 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 ulu. Oke, oke, oke. Ka beureh nyan, ka beureh nyan. Duek beugah neuk, duek beugah, duek beugah. Ka beureh nyan. Ha. Ka. Ka lheueh geumanoe-manoe lé rab barô bunoe, geuplueng geusok lukôm-lukôm, rab geudong, ilikot lakoe geudong. Tapi mantong peuleumah-peuleumah beungéh. Ata geulakée soh bukla. Geungieng lé lakoe. Na khém-khém. Bék lé meukeureu'op, geukhém lakoe. Hana. Teuingat geunyoe beuklam geulakée soh. Peugah-peugah haba ilikot. Ngon soe geupeugah haba? Sidroe ilikot. Ka siap? Ka. Allahu Akbar. Beureh lakoe. Yeh ilikot makhluk halus. Ureueng inong ka leumbut. Makhluk halus. Allah Akbar. Likot. Oh, pane mungken su robot? Mungken. Ureueng inong. Bismillahirrahmanirrahim. Beureh lakoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rupanya lakoe wak simpan nama. Sampai habéh. Waladdallin. Watée lin, lin mak watée baca lin bék neugampék bibi. Lin. Kalon keunoe, bro, kalon keunoe. Lin. Nyang meunoe bibi, eh? Lin. Bék lim. Nyan na imum dang seumayang lagée nyan, karab kutampa ngon imum nyan. Waladdallin. Kuparak aju seumayang likot. Lim, baca. Irama apa? Irama Mesir ke meh? Bismillahirrahmanirrahim. Nyan teungoh tarawih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nampak gak ada berdua. Waladdallin. Lin. Nah, meunan. Kah, yeh likot. Amin. Yeh likot. Ka lheueh seumayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gisa keu lakoe. Pulang. Bang. Peue? Bék gasa lah. Putra, putra, putra. Geupeugah lé Teungku Sri, dakwah deh bak Abi deh dayah. Geupeugah geutanyoe geuyue wirid. Kiban wirid? Geuyue baca doa Nabi Ibrahim. Nyang keuh kiban? Nan doa. Doa Nabi Ibrahim doa. Rabbi habli minas sholihin. Nyan Nabi Ibrahim lakée bak Allah. Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang soleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Lé geutanyoe mak wirid ata nyan. Rabbi habli minas sholihin. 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 Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Teukeudi mak hana konek, péh sigoe. Meuseu droeneuh bobek lé lam kawan nyoe na nyang, na mak. Nyoe han kutu'oh tamanyong, pian manyak ikeue dua empat. Na nyang nyoe mak. Ibalée na, na nyang. Meunyoe na neujaweueb, na peue kupeugah. Na peue hana? Na, alhamdulillah. Ikah pun hana meugadeupu dah. Buka, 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 buka. Aman, aman, aman. Diam peugah sapeue bika awak nyoe. Buka, buka, buka. Dua begat, dua begat. Teukeudi na mak nyoe hinoe mat. Jaroe uneun, kalon keunoe. Hinoe mat. Geusuek. Rabbi habli minas salihin. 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 Teukeudi hana komek, hana peukheun, hana konek, péh sigoe meunoe. Tuam. Bék teuga péh, rhot. Nyan ka lheueh geuwirit nyan geutanyong lom lé lakoe. Ka abéh? Bang, peue? Doa. Hana kutu'oh. Geupeugah lé Teungku Sri doa na meucéng basa Arab. Adak basa Aceh jeuet sit. Nyoe. Beuet jaroe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Beungéh watée meudoa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe u duson nyoe buet lôn, ya Allah. Nyang peureulée hana muda duson nyoe buet lôn, ya Allah. Memang aneuk gob ka reuloh, ya Allah. Aneuk lôn bék reuloh, ya Allah. Aneuk gob jeuet reuloh. Amin. Likot bék dua-dua, likot. Óh lheueh nyan watée-watée suboh, angén-angén leupie ipot, di ureueng nyang likot teungeut lé, jaga lé jaroe ma api-api nyoe. Geungieng lé lakoe. Oh, kapén. Geumeudoa lom lakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri, ya Allah, beulewat sigoe teuk mantong sabu-sabu nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk, ya Allah. Amin. Likot. Deungoe. Nyan lheueh, nyan lheueh geuwirit di lakoe ho nyang geujak mita raseuki geuwirit, yeh hawa that beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Peurumoh i rumoh sira geumagun, sira geumagun geuwirit, "Rabbi habli minas sholihin." Sira geuseumeurah geuwirit, "Rabbi habli minas sholihin." I lakoe sira geumita sewa, "Rabbi habli minas sholihin." Geuwoe u rumoh lakoe geutajo bak peurumoh, bak pruet peurumoh geumat, "Rabbi habli minas sholihin." Hawa that beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Rupa-rupanya hai mak, ho ni. Oi. Hana treb ka idong. Pu idong ilée, pu iduek ilée, iba. Hana treb ka teudong. Teudong idong saban ti. Hana treb ka lahé, lheueh idong ka lahé. Ka lahé. Nyoe aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Ka lahé aneuk nyan. Watée lahé ho tamé deungoe. Watée ka lahé hai mak, langkah peurtama aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, beuna seumanoe. Itam lé bidan. Ih, hanjeuet seumanoe teungku, ipeugah lé dokto bagah keunoe peunyakét. Awak bajée putéh, Teumpat iduek lagée tapeugah bunoe sit, toe-toe ngon peusawat ideh. Yah i Aceh, ma i Aceh. Kana ka isôk bajée putéh, meutuléh lé meunoe. Lieh ma keu lin mas meutuléh kana. Nyan ka harôh lé basa Aceh. Hanjeuet teungku. Hanjeuet seumanoi, peugah lé dokto, peugah keunoe peunyakét. Inék di Abusyik geutanyoe baroe jih, nék-nék geutanyoe bak mon geuseumanoe. Hana keunong peunyakét. Ilôn meunoe mak, teuingat lôn, teuingat lôn watée lahé aneuk lôn, aneuk phon mak, aneuk phon. Ilôn mak aneuk miet ka limong, karab nam. Ha, alhamdulillah mak karab nam. Watée lahé aneuk phon, malam nyan lôn dakwah di Indrapuri, Banda Aceh. Hai tanyoe ureueng inong karab melahirkan phon, sama-sama phon. Phon, phon, oleh nyan aneuk phon lom. Ha. Pakon kupeugah phon, phon? Sabab na ureueng phon, oleh nyan, tapi gobnyan kon phon, oleh nyan ka lahé aneuk lom. Na cit meunan. Tamé jeulamé 20. Na jeulamé 15, na jeulamé 50. Segel hana lé, ka rusak. Awai gob blender. Muphom kan? Muphom. Iwoe linto malam phon, iwoe linto malam phon, malam phon iwoe linto. Nyan watée malam phon iwoe linto, dira barô cukôp khusyuk, haleukom ka lheueh na, nyan malam phon. Haleukom, ikheun bak linto, "Bang, seumayang Isya ya." Sang-sang ka nyoe keudeh. Beudôh seumayang Isya. Lheueh seumayang Isya, keujadian demi keujadian, oh lheueh keujadian, nyoe ka lheueh keujadian. Ibeudôh siphon idumpang keu ieng. Oi. Peue keuh meunan? Putra bang lôn geudeubu. Hei, peue keuh meunan? Peue ka teupeu, peue ka teupeu, bak keudè bungkah gohlom beh kupeudie utang ayah kèe baroesa bak lheueh kori geudeubu. Jeulamé 35 kumé, 35 kumé jeulamé kumpake ngon ma ku deumi kah. Pakon hana lé pakon? Ibu, i kamoe baroesa ya eu ra barô u Lamie Nagan Raya, beudôh dari Simpang Dama. Simpang Dama nan teumpat mak lewat Simpang Mulieng, ka toe Simpang Landing, ka toe Lhoksukon keudeh, inan gampông lôn. Ya eu ra barô i kamoe keudeh u Lamie Nagan Raya, nan teudum ilakèe 50. Teungku Imum hana geujak, geuchik hana geujak, droe ku tukang peugah haba. Idroe ku biasa kudakwah, ata nyan hana kudoh, hana kudoh cang panah ata nyan sabab. Nyoe keunan ladôm ureueng watèe ga-eu nyan, mubèe bak bungong dari hideh ipo keunoe, idroe ku hana kudoh ata nyan. Lagèe na ju. Kutanyong padum, meunan ju phon. Hai hana kudoh ilôn, hana biasa. Nyoe kamoe ka troh meulangkah di Pasè keunoe, ya eu ra barô, padum jeulamé kutanyong. Nyan aju phon. Geungieng lé ureueng tuha di lôn, neuseuk geungieng. Untông hana kutanyong peue ngieng. Hai tanyoe hana tadoh. Oleh nyan teukeudi nyoe meusikana jaweueb padum jeulamé, teukeudi singoh hana jadeh kiban. Nyan neupeugah beujeulaih beuhabéh. Kuduek aju lom, kupiep rukok lom. Geupike cukôp reman lé. Padahai sapeue tan jeuet teuh. Geujaweueb teuk meunurot hinoe nyang ka seupakat, berarti keuluwarga dara barô 50. 50. 50. Ku-eu ata ayah linto, kiban. Anggôk ju keudeh. Ka beureh. 50. Nyoe laén pih hana peugah, teukeudi hana jadeh teungoh nyan 50 nyan na pulang uroe nyoe. Kan padum neumé uroe nyoe, uroe nyoe nam, nam pulang kheun, jeuet cit. 50. Nyang keuneuk peugah mak 50 juta, neukali uroe nyoe peuet juta padum péng, oi. 200 leubeh uroe nyoe péng. Ma meunyo awai gob blender hana lakèe ulèe teuh.